ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯎꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯈꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯒ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯪ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯩꯍꯟꯕꯅꯤ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯍꯔꯤꯁꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁꯀꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯄꯒ ꯆꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯌꯨꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁꯇ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁꯁꯨ ꯌꯩꯁꯤꯟꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯖꯨꯍꯥꯟꯒ ꯃꯨꯛꯅꯕꯗ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯖꯨꯍꯥꯟꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯅꯥꯛꯆꯦꯞꯇꯅꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯔꯤꯟ ꯈꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯖꯨꯍꯥꯟꯁꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯏ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯗꯨ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯣꯛꯄꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯃꯍꯦꯟꯁꯅ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁꯀꯤ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁ ꯖꯨꯍꯥꯟꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁꯇ ꯋꯥꯡꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯍꯨꯠꯇ ꯖꯨꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒ 3ꯂꯛ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯂꯥꯟꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯖꯨꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯛꯇ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯋꯥꯡꯕ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯖꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯃꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁꯄꯨ ꯁꯝꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯁꯤ ꯃꯍꯦꯟ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯈꯪꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯏꯄꯨꯕ꯭ꯔꯇꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯅꯤ ꯃꯍꯦꯟꯁꯅ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯏꯜꯂꯁꯤꯕ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁꯀꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁ ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯄꯥꯎ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯂꯩꯆꯤꯛꯂꯦꯟ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁꯄꯨ ꯎꯔꯦ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤ ꯂꯩꯆꯤꯛꯂꯦꯟ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯛꯄ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁ ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯆꯤꯛꯂꯦꯟꯅ ꯇꯠꯇꯨ ꯇꯠꯇꯨ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁ ꯑꯅꯥꯕꯒ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯉꯛꯆꯥꯅꯩ ꯂꯩꯆꯤꯛꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯅ ꯆꯪꯕ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯝꯗꯦ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁꯅ ꯂꯩꯆꯦ ꯂꯩꯆꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯦ ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯂꯩꯆꯤꯛꯂꯦꯟ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁꯀꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯄꯥꯈꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯅꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯩꯕꯨ ꯐꯤꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯆꯤꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯋꯥꯡꯕ ꯈꯨꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯕꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯍꯟ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯁꯀ ꯂꯩꯆꯤꯛꯂꯦꯟꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯦ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯅꯤꯛꯈꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯦ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ
Fattaba macha Laibak manghangadaba machani ma Hayengmuk chatkani wangba khulna Loya lakba aigi ichamakna Asigumuli sa chatlabako Icha oishano Maabu chairak pigani Loya lakbagi laibak manghangi khalibase Aigi ichamaknani Khwaidagi chawma Arhanba ama tawramani mahakna Hiyainuna Ningthawri tapthabiko Matangsida tapthaba yaribra laima Lamhenbi masu chairak pigani Kana lai Hojikmak inung laima kawruso Hiyainu pakhatna Iningthaw inung laimada sokpigano Ipuga tanaraga Aphabata ngapthuksi Asawbagi mahi mangjaba lakani Loya lakpa sor chawna holi Laima hiyainu nang kawrabra Icha pari asi karamna famjaki haiba Mahakna konung asida lakpa numita Ipu ahanna hairamba wado nang kawrabra Ningthaw laimana panba laibak oiriba Nongpok khulen asida pokliba Pari yubrasna Nuja amaga nuksi mari thamaklabadi Laibak ase tumna mangani haibado Nang ningsingdriba karigina Rel asidani Maha nungsiba thamba yawa misak oide laima Ichagi laima thamba yadrabadi Mahakna karamna ningthaw oigani Laima ningthaw anina laibakse ngakadabani Laima yawda karamna ningthaw mathanda pangani Adudi Laima nangsu laibak mangba pamlabra Ipu ahangi wado nan haina yajaningde Mihau zawribra mahaki wado Loya lakpa khon kala Hiyaino Ningthaw rengi matam loiraklaga Kanana ningthaw oihawgani Laima laitaba laibak oigadawribra Chummi hiyaino ki wafam adu Aduga amuksu Adungai hairamba wadu Chinhai nate soidana phangani Hairamliba wadu haiba Khangba loya lakpadi mipaire Loya lakpa mahakna Magi nupi ahal Metradong phangkrabi aduda Chatkhiba licha Mirai khiba Magi laima oina loksan kidaba Aranba adugi mahai oina Yubras ki mathakta Sap adu phangbani Wafam asidi Loya lakpana Kanadasu haidri Supna tangi Ipu Bok khulen sinba thungna Loya lakpana Macha pari ahal Lanagarda pugani haiba Wafam asina sara sankre Pau asi tabada Inung laima Ahingda hihi kaptuna Machabu kauri Imagi laisi Naujaribi ichagi lainati Mapum harakpada ngairingai Machui kieledo Imana ichagi kari taugani Ima wakal pambangnari Imana ngamba amaka hairabadi Ichagi nungsiba ado Mapok kudingda Mangdaba uyu hairamgin Yabras ki minungsitana yomlabing Ichana Mapok asida kaplapaso Mapok amadadi Nok na layuko Imana nangbu Uwa pangkidra Ima kangde Ahing ating bagi Achikpa adu Sagolan mi kaya lakbagi Khonjel na nilay Takhel sagay kungi macha ado Laichiklengi yum tamna Thawjilagduna Yumgi thong kawkhairak Inung layma Pakat na fuk hawgatlay Lanmi amana Konung dusase Loya lakbagi atangni Mang tharo Inung layma Wa machet amatangangde Yum adudagi Khong thang bahawkre Laichiklengi wari khanglabada Inung layma dasu Mayam na jaybire Kun wahanba Mama machani haina Khamnade Layriba Yumthangnaba mayamdu Nagyatta leptuna Yengduna lay Thokliba irang mayam sidi Wangba khunda layriba Yubras Laichiklendi Amata khangde Tade Ahingduma Nongpok khulendadi Tumna khidre Adubu Wangba khundadi Ingna chikna Hanagum layne Pothanay Awaba kaya Thokiba Umangi thodok adugi wari wataisu Mayam punna tauri Ahing adu Kun adudadi Ingna chikna Mayam tumna himna kray No ngalakpadadi Wangba khul Nongpok khulengi lanmina Pikthan kray Yubrasu Magi Laichiklengi nakanda tumli Laichiklensu Yubraski mathada Nungai na tumjari Adugumba mikup adubu Bratana thugairare
Saktina mafam adugi akoiba pumnama thawai yaudaba amagum lehellaga Yuvraj bu haudorai. Yuvraj mamit panglakpaga ipu leirambaduda ngakna yengi. Ipu mapanda tholo. Yuvraj wa makha tada ningaidana tumliba leichiklenda amuktang yenglamlaga ipu gi matung ilai. Mapandadi sagol tongba lanmi kayana pik thalamle. Ipu ataisu yauri tarokliba mataudu Yuvraj di ingangaglay. Bertana konungda satkadabani haujikma karusu purakpani mang tharo chatlage taklambage mathau dade khunnasina haidrabasu yare. Ipu bertaki wabu Yuvraj na indaba ngamgadra lanmi tharurabadi Yuvraj na ngamduna chasi yadadana marai tawgani khangbana Bertasu yaurakpani. Bertaki wadu tabada Yuvraj tumina lay wa machet amata ngangde. Karigino haiba wahang ngasi hangdrabasu Yuvraj aduma khanglay. Berta makha tarai. Narai bak tumna mangbu pamdrabade mang thadura chalo. Ipuna haiba wa si ilo nungsiba sumangni leibak sumangkani nangna tawriba thabakse napabuna konungda lehauriba firam nang khanduna yengo. Mafam masida ipuna nangbu chatlu hairuba yamna asoiba oiramle. Yuvraj na ipu nasuna satkadaba lambisi lamuknare karamba lambida khong thangani amamba lambi oikre. Nangna mamhanbani lambi ado amamba lambi oirakkani khangna khangna nangna thangkiba khong thangni. Ipudi kayarak hanna haiki chatluganu haina amamba lambisi atenba matam kharasida nangi nungsibado thadoklo ningsingduna yengo nangi wasa. Yuvraj magi leichiklengi khalaga mapi ira cheraklay. Adubu mamal leikhidrai sinthariba pirang madi khudaktuda sasat taithoki. Thinthaba yadre ipugi Yuvraj mang tharo. Ipugi wadu hek tabaga leiriba mayamdu hanna yenglamda manungda changkre. Yuvraj tu phingna ningaidana tumhauba leichiklendu mikap thoklamle. Wahang tana thalaga mit aniduna Yuvraj ta yengduna lay. Wahai amatadi hairakte. Yuvraj tapna changsinduna leichiklenda yengduna hairai. Leiche nangkap kanuko. Yuvraj ki laimana mittaki pithawa pakchade matik lay haina miyamna kinaba nangi Yuvraj ne. Yuvraj aige laima oiribi nangna mittaki pithana kappa humnade. Mittaki pi marik amata tahangano nangbu loba soidana lake. Yuvraj na nafamda kariguma makal amataki awatsaina fangalon pumnama Yuvraj ki saruk oigani. Nangidi Yuvraj leirisidi. Leichiklen pakatna hanglai. Yuvraj kaigino mayam laknise. Yuvraj nang kadaida chatoino. Yuvraj leichiklengi makokta tapna nanthabirai. Hanglaganu leichi wahang hanglaganu asi khaktani hairamba. Yuvraj mapanda thokre amo leichiklensu innarai. Badra masugi nungsibadu khangdaba nate phawi ahal oiraba magi thamoidasu nauzariba thamoi anina phauramgadaba chainadu adubu makoidi leipakidabakni lepkre rel asigidama thawaisu hakchangsu amata oina lukhrabani. Thunama amuk thoklaktuna Yuvraj Bertagi mangda leplare. Nong khara khara ngalabada wangba khulgi ahal nupi angang kayasu leiramlay mapanda. Lakliba mayamdu karigino haina hangnay. Yengnay mayamdu pakatjana. Yuvraj thoklakpaga Bertana hairai. Mang tharo. Yuvraj mapuda yengduna hairai. Ipo nasu wafam amakhaktadi haijage. Karino hayo. Mapuda tanik tanik lauraba mamit aniduna munna yengduna hairai. Lumtak tawba khonjelduna tapna mapam asi thadokduna chatke. Ipuna haiba induna adubu nasugi thawaisidi wangba khul asida leihori haibasin tangdi ipuna khangbiyo. Thawai maga hakchang aiga lapna leinaba yagadra ipu. Yuvraj ki thawai leichiklense
amuk hana lawba lakjage mafam asida chatlage taklamda chatlabadi mahakna sohidan warogani Batra khon kalap jairei wadu tabada Yuvraj nangbu mafam asidagi lawba laklibase wafam madu tanavra mafam asida amuk hana leichiklen unaba chatpa yaro ipo leichiklen eigi oikrabani ipo busu nasula warawi pibu nungdami tamlakliba ichadu mangan biriba minungsi leite ipu ki thauza minungsi kadai da mangkrabage Yuvraj kaple puba ngamdraba thamoido kapkanu haina phajinba ngamhaudabani nungsiba haiba khwaidagi nungsiba ase Yuvraj engondadi pap ki masa oihalamlaga kari ki amuksu pap oiraba nungsiba asida asu nungsiribana ipo nasu ware nasu yamna ware leichiklenche nasu leichiklenche aide yamna nungsi yamna mase aigi leimane Yuvraj ki leima asi hairaga leimaida kuru kuru kunduna mamai lukthaduna hik kablai yengba ngamdre matik leiba Yuvraj ki mataudu mahensana lona mapi tare mayambungi matauduna pumna makafale wangba khungi ahalsing nupi anga tumin lona sintharakliba mapising adu taithokjai mayamdugi marakta angaubi olaba leichiklendi wangang khidre Yuvraj magi tum oirap leiribi leichiklenda yenglami amuktang aduga sinthariba mapidu taithokladuna mangthaduna chatkre Yuvraj ek jatkibaga mayamdusu loina matung inaki mahensana amadi Yuvraj ka hana lakminaba lanmisingdusu loina hankre nongpokulenda mayam khangnaraba nungsiba aduna thamoi ani khaknatana wangba khungi miyambusu matik leiba Yuvraj mana chaina pibagum kafalai kayamuk nungsibagi haibadu mayek senglei taksi sonare wangba khungi prajadi oithoklaroi khanglabada nungsibado maduna hena ningsing kapnabagi maram oiduna thamlamle Yuvraj mahakna chatkhrabaga halakhi kadra haiba khangda yenghobani chatkriba lambido mitfam hongda asum lapthokrabada mami samkre Yuvraj ki maikai leichiklen hik kaple Yuvraj hey hinki kadra Yuvraj nang halakko hey Yuvraj ngaike hey ngaike panthum leitaba nungsibadi hey pamde langamna leise kapkono Yuvraj na nangbu mirai roi halakkini soidana lakhini leichiklen kaplibadu phajilaga sor sangna hondorai ibo aibudi kari kitama konungta putribano Yuvraj ki thawinchini nangi na thakta awa chaina piba yaroi haina Yuvraj ki akanba ya thangduna nangbu sokpa ngamdabani ibo ai magi nakta hayeng thinbiyo leichiklen wafam sida ya de haina ai butin phirano ai Yuvraj na leiba mafam ta leisiki ai butin biro ibo langam wa makata bangamdrai leichiklen gi apambaduda yarage haina lepkre phare leichiklen wa makata rakte chumding changkre angaubigum yum manung lomda langam su tofom khangda mapanda lefauri leichiklen gi awaba langam ma su fauri numit phaniam leithara numit phaniam leitharakle Yuvraj na konung yorakpadu sana thongjau hek kansinbaga Yuvraj bu loya lakpagi yathang matungina makut ani chetna punsinduna phakre mataududa bradana loya lakpaning thau tabthaki se loya lakpa sana tangbaldagi phingna hawalaktuna asauba amaga loina duna hairei ipo mappa moina ichaw nungsi
Adubu tabthabu ngamlaroi mang taknaba pokpa machaga mahakka karida khetnaribage ngakpiba ngamai icha oirabaso Yuvraj magi thongna hande hairei mapada aibu halasu ai momon oke aibu chaina fanghalasu momon oke wai haiba wahaidu Yuvraj na hairo adubu haigisu wafam amadi pabungda haijage loya lakpa machada yengduna lay karigumba aigi leima leichi yengi matuna masoklabada rem ase kanbagi mahon Yuvraj ki khutbakna ufun olhangani pining bachira ingonda piyo mahabu sokpadi Yuvraj na yaro loya lakpana ipogi pari hiyainuna parihan nangi leibak sidi nungsidabra nungsi karigi nungsidani realm asi ngakse nabakidaba aibu sembibani haiba ai kami sakti kaya chelhanduna pokalambagi maramsu leibak sigidamakdane adubu leibak nga uhaina semlamba aigi mapoksida karigidama aigi leima thamge adribano nungsiba thamba mikupta leibak tumna manglo haina karigi adu kanba sak tawramle loya lakbana nangna leichiklen kawba ngamloi hairabadi nangi ningsingba ngambagi thongna adu loktokke madu oirabadi nang mabu kawrabadi pumnamak safaragani hairagliba wafamdudi Yuvraj yaningde adubu hantakti saugatna hairakte tapthaduna khumlai aina mabu kawraga aigi anauba sangsar amada aina hingduna leiraga madi kari oigani mana kaplaga leibadura nakoina yengningbasne aina mabu masak khangdana leiba aduga mabu aina masak khangmidabagi awaba chainaduna mahakna kapna khangba madura nakoina pamlibase madudi Yuvraj na hingli makaidi oithoklaroi loya lakpa sauna adudi nangna pamlibase karino babo nachada pining bachaira pibiro asuk kuibase leibak asida aranba ama tawbada chairak piduna lakpani leibak asigi ningthau macha aisu asoiba khwaidagi asoiba ama tawrure ishana yana lanagarta chatkani adubu mabu kawkro haiba wahaiduni nachana yawa ngamloi loya lakpa khon kana laurei kana lei haujungmakpo mapa aigi wa indaba mahakti chaina fanghalo mafam asidagi haujingmak puthokro lamhenba mi ningthau aigi mangda lefangano yathangdubu indaba ngamgadaba kanasu leite pumnamak tumin leine ningthau magi yathangdu inkre leiriba ahal mayam dusu Yuvraj wangang khidre makhut punduna lanagar tana lagle ningthau lok landuna thong adu lanbada Yuvraj leichiklenbu ningsinglai mafam asidagini leichiklenbu nungsiba fawkhiba saihofamni lok asi mayam bungna kaisu tawba ngamdaba amagum tumina asum leikrabada mahen sanana pendraduna hairei Yuvraj pabungda haijasi ipuda wahai amatadi hayuba leibak sigi amuk tangdi khanbiyo mahen mabu aina kayam yamna nungsibagi haibado taklum lage ngasi aina fanggadawriba chairak ase magidamakdane nungsiramdraba aina ngasi chairak ase fangdana hey tuminna leikibasu ngame adubu Yuvraj ti leichiklen budungsi Yuvraj mahen nayamba aigi mahut sinba ngamba oyo ningthau leima amadi miyambu ngaksel amo asi hairaga Yuvraj mahen sana lehoro haina ningthau thong aduda thanam lei
Chꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖꯇꯤ ꯂꯅꯒꯔ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯦꯟꯁꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯗꯨꯅ